Hai Cil, aku dapat slime dari Ruby Slime. Nah ini karena perjalanan dan aku udah gak main juga selama lebih dari seminggu. Aku mau pakein dia slime activator. Ini dia guys, slime activator dari Ruby Slime. Nah langsung aja aku pakai sampai dia nggak lengket lagi. Tuh, dia sedikit pun dia langsung bikin si slime itu menggumpal guys. Tadi bisa kalian lihat lengket banget. Dan sekarang aku aduk-aduk. Ini slime-nya stretchy banget guys, original slime. Dia wangi banget, wangi strawberry. Aku seneng banget nih. Ini masih lengket yang sebelah sini. Nah, ini yang udah dikasih sama activator. Ini before-nya. Ini after-nya. Tuh. BTW ini slime tofu atau slime ori ya? Coba komen deh. Tapi ini stretchy banget. Jangan lupa follow.